Хайырлы сәғатті эфирда Ишимбай яңылықтары, студияла Алина Садриддинова. Ең тәуді сығарылыштың төп темалары хақында қысқаса. География оқытушыларының 3-сі республика слеті Ишимбай районында өтті. Виртуоз қумысы Меңліғафур Зайниддинов Ишимбай районы Байгужа ауылында болды. 1 июльден республикала мәктәпкә йыйынырға ярдәм ит хайрия акциясы старт алды. География оқытушыларының 3-сі республика слеті быйыл Ишимбай районы Аднай ауылында өтті. Слетта республикабыздың 30 қала районынан 400-ден ашу кіші қатнашты. География оқытушылары быйылда ханатманы өздерінің презентация материалдарынан күргәзмә ойыштырды, зур экскурсия программаһында катнашты. Ямлы табиғат құсағында үткәрелгән сара турасында ентекләберәк безнең киләһе язмабызда. География оқытушыларының 3-сі туристик слеті Аднай ауылы эргәһендәге яланында үтте. Сара барлығы республикабыздың төрле қала районынан 30 команданы тупланы. Быйылғы йылда оқытушыларының туристик слеті 2020 йылда үтәсәк бөтә дөнья фольклориадаһына арналды. Йыелыусыларҙы Рус география йәмғиәтенең Башҡортостан бүлексәһе башҡарма директоры Рима Ғәлиева, бүлексә рәйесе кәңәшсеһе Галина Евдищенко, Башҡортостан юлдаш телевидениеһының баш мөхәррире Гүзәл Хәмитова, филология фәндәре докторы, Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙар йәмғиәте рәйесе Розалия Солтангәрәева, район хакимиәте башлығының социаль мәсьәләләр буйынса урынбаҫары вазифаһын башҡарыусы Гөлфиә Ғүмәрова сәләмләне. Сығыш яһаусылар география уҡытыусыларының туристик слеты фәһемле үтеүен теләне. Үҙешмәкәр артистарҙың сығыштары йыйылыусы командаларға иҫтәлекле мәлдәр бүләк итте. Катнашыусылар слет ҡунаҡтары, йәш быуынды тәрбиәләүҙәге һәм экологик белем биреүҙәге айырым һаҡланған тәбиғәт биләмәләре, төбәктең социаль-иҡтисади үҫеше, Рус география йәмғиәтенең тәбиғәтте һаҡлау эшмәкәрлеге һорауҙары һәм башҡа көнүҙәк проблемаларҙы тикшереү өсөн йыйылды. Рус географик йәмғиәте төп бурысы булып тора, балаларҙа тәрбиәләү, тыуған яҡҡа һөйөү уятыу, сәйәхәттәр ойоштороу һәм, әлбиттә, экологик тәрбиә бик мөһим булып тора. Шуның өсөн безнең география уҡытыусылары был мәсьәләләрҙе бөтәһе көндәлек эштәрендә башҡарып киләләр һәм уларға ярҙам ҡулы һуҙып, ярҙам итеп, яңы ниндәйҙер методикалар биреп, шул маҡсаты инде беҙҙең слетты ойоштороуҙың. Тәбиғәт һағында торған уҡытыусылар слетҡа иң тәүҙә тәжрибә уртаҡлашырға, уртаҡ фекерҙәр тупларға тип йыйылды. Беҙ 3-нче республика слетында ҡатнашабыҙ. Шуңа инде бик ҡәнәғәт булып, риза булып, уңардан үзебеҙгә кәрәк белемдәрҙе яңадан да арттырып, түңәрәк өҫтәлдәрҙә инде күп нимә алып ҡайтырбыҙ дип ышанабыҙ. Һәм инде үзебеҙҙең уртаҡлашыр коллегаларыбыҙ белән яңадан да яҡынайып, яңадан да киләсәк үзебеҙҙең теләктәребеҙҙе өмөт белән киләсәк йылдарға бағышлайбыҙ инде. Ҡырмыҫҡалы районынан йыйылыусы командала слетҡа етди әҙерләнеп килгән. Уҙғарылған саранан беҙ тик ыңғай тәьҫораттар көтәбеҙ. Үҙебеҙҙең дә уртаҡлашыр белемебеҙ бар. Тик география уҡытыусыһы Асҡар Ишбердин. Бөгөнгө сарала беренсе тапҡыр ҡатнашам. Бер йыл ғына эшләнем мәктәптә. Слетҡа алдан әҙерләндек матур итеп. Бөгөнгө сарала еңеү яллар үтелде. Башҡортостандың тәбиғәттән файҙаланыу һәм экология, мәғариф министрлыҡтары, Рус география йәмғиәтенең Башҡортостан бүлексәһе башланғысы менән ойошторолған география уҡытыусыларының туристик слеты Аднай яланында үтеүе осраҡлы түгел. Ойоштороусылар әйтеп үтеүенсә, тап ошо ерҙәрҙә 4 тәбиғәт ҡомартҡыһы бар. Слетта ҡатнашыусылар уларҙың барыһына ла сәйәхәт ҡылды. Бынан тыш 3 көн дауамында командалар, күргәҙмәләр, дискуссия майҙансыҡтарында ҡатнашты. Үҙҙәренең тыуған яҡтары тураһында мәҙәни мираҫ итеп әҙерләп килгән өйгә эштәрен дә комиссия ағзаларына тәҡдим итте. География уҡытыусыларының 3-нче республика слетында Иглин районы уҡытыусылары 1-нче урынды яуланы. 2-нче урынға Илеш йыйылма командаһы һәм лайыҡлы 3-нче урынды Йыйәнсура районы уҡытыусылары яуланы. Алина Садриддинова, Илнас Биккужин, Яңылыҡтар сығарылышы.
Кумыз бик борынгы башкорт милли музыка коралдарының береһе. Билдәле булуынса, Ер шарының 150 илендә кумыз сәнгате яшәй. Әмма кайһы бер илдәрдә ул югалып бара. Башкортстанда иһә киресенчә кумыз сәнгате яңыру, яшәрү кисерә. Шугала республикабызда кумызда уйнаучылар сәнгатен үстерүгә, уны бар дөньяга данлауга зур игътибар бүленә. Виртуоз кумызчы Миңлегафур Зайнетдинов авылдар буйлап йөреп, халкының милли коралы кумыз менән таныштыра. Яңы гына билдәле кумызчы Ишембай районы Байгужа авылында булды. Был хакта киләһе язмала тулырак. Башкорт дәүләт филармонияһы артисты Миңлегафур Миңлеәхмәт улы Зайнетдинов тырышлыгы һөҙөмтәһендә кумыҙҙың үҙенсәлекле моңо Башҡортостанда ғына түгел, ә бөтә Рәсәйҙә, хатта сит илдәрҙә ыңғай баһа алған. Виртуоз кумыҙсы бер ҡарамаҡҡа ябай ғына күренгән ҡоралы менән күп кенә илдәрҙе гиҙеп сыҡҡан. Бөгөнгө көндә ул кумыҙсылар түңәрәген етәкләй. Төп маҡсатым, төп эшем тип әйтәйем инде, ул мине кумыҙ сәнғәтен юғары кимәлгә күтәреү. Әлеге ваҡытта беҙ 6 тапҡыр конкурс үткәрҙек Мәсетле районында. Кумыҙ һәм өҙләү конкурсы. Былтыр 2017 йылда ул булды. Халыҡ-ара кимәлдә. Алла бирһә, минең әлеге Ишембай районына килеүем, ошонда лагерь ойоштырылғайны. Ошо лагерьға саҡырҙылар, балалар менән осраштык, күрештек, рәхәтләнеп, матур итеп, мин уларға концерт күрһәттем. Унан улар балалар уйнап ҡаранылар инде һәм шундағы беҙҙең матур ағинәйҙәр шундай теләк белдерҙеләр. Алла бирһә, беҙҙе лә килеп өйрәтһәгеҙ, бик шәп булыр инде дип. Күп ваҡытта беҙҙең халҡыбыҙ ҡумыҙҙы ябай ғына инструмент тип ҡарай. Бөгөнгө көндә ҡумыҙ ябай инструмент түгел, элек тә ябай булмаған. Ул ябай булып күренә. Анда бер генә тел бит инде ул. Һәм инде шуға ябай булып күренә. Ә бөгөн ҡумыҙҙа 200 илдә уйнайҙар. Һәм 164 төрлө ҡумыҙ һаҡланып ҡалған. Мин әле бер 12 илдә булдым. Австрия, Норвегия, Франция, Германия, Польша, Турция һәм башҡа илдәрҙә. Һәм инде ҡайһы илдә генә булһам да, мин һәр ваҡыт үҙем менән төрлө уйын ҡоралдар алып ҡайҙа ҡумыҙҙар. Һәм минең коллекцияла бөгөн 40-тан ашыу ҡумыҙ төрҙәре бар. Оҫта ҡумыҙсы Миңлеғафур Зайнетдинов йәш быуынға ҡумыҙҙың әһәмиәтен еткерергә тырыша. Байгужа ауылы мәҙәниәт йортона килеүҙең төп маҡсаты башҡорттоң милли ҡоралы ҡумыҙҙың бәҫен күтәреү, пропагандалау, үҫтереү ине. Ул мәҙәниәт йорто сәхнәһен ҡумыҙ моңона сорнаны, һәр кемгә ҡумыҙ менән яҡындан танышыу мөмкинлеген бирҙе. Ҡумыҙҙың һәр төрлөһөндә уйнап күрһәтеп, йыйылыусыларға ысын мәғәнәһендә байрам бүләк итте. Миңлеғафур Зайнетдинов әйтеүенсә, ҡумыҙ элек-электән тәрбиәүи көскә эйә һәм кеше сәләмәтлеге өсөн дә файҙалы. Ҡумыҙ нимә өсөн ҡумыҙ уйнайҙар сит илдә? Сөнки ҡумыҙ бик файҙалы музыка уйын ҡоралы. Ҡумыҙ уйнағанда бер туҡтауһыҙ үпкәгә, йөрәккә, тын юлдарына массаж яһала, астма, бронхит тигән ауырыуҙарҙы дауалай. Шуның да ҡумыҙ уйнаған кешеләрҙә инсульт, инфаркт тигән төшөнсә бөтөнләй юҡ тиерлек. Байгужа ауылы мәҙәниәт усағы көн һайын тиерлек гөрләп тора. Берҙән Рәсәй партияһының реаль эштәр проекты сиктәрендә 2015 йылда бында ремонт эшләнде. Ауылыбыҙҙа йәштәр әүҙем, сәнғәткә, мәҙәниәткә, халыҡ битараф түгел, ти клуб мөдире Рима Ҡорбанғалиева. Беҙҙең клубта 3 формирование эшләп килә. Әхирәттәр клубы, анда оло апайҙар, пенсионерҙар йөрөй. И вокал, женский вокал, аны Баширова Гүлназ алып бара. И умелые руки, балаларға төрлө ҡул эштәренә өйрәтәбеҙ. Беҙҙең маҡсат бына бөгөн Миңлеғафур Зайнетдиновты саҡырҙыҡ бит инде. Ҡумыҙға ошо әхирәттәр клубында йөрөгән апайҙарҙы өйрәтеп, шул ҡурайға үҙебеҙҙең бер ансамбль булһын ине. Алар да бөгөн килә, һәр береһе ҡумыҙ ала. Дәртлеләр, әйтһәң, клубҡа йөрөйҙәр. Бөтөн мероприятиеларҙа ла ҡатнашырға тырышабыҙ. 20 йылға бер генә тапҡыр үткәрелгән ҡумыҙсылар конкурсында ҡатнашып, Миңлеғафур Зайнетдинов илебеҙҙең виртуоз ҡумыҙсыһы тигән исемгә лайыҡ булды. Сираттағы конкурс 2019 йылда Мәсетле районында үтәсәк. Ишембай районынан да халыҡ-ара конкурста ҡатнашырға теләк белдереүселәр булыуына ҙур ышаныс менән ҡарай ул. Алина Садриддинова, Артем Наговицын, Яңылыҡтар сығарылышы. 1 июльдән республикала мәктәпкә йыйынырға ярҙам ит хәйрия акцияһы башланды. Акцияның төп маҡсаты ауыр тормош хәлендә ҡалған ғаиләләргә һәм балаларға яңы уҡыу йылына әҙерләнеүҙә ярҙам күрһәтеү. Теләгән һәр кем ҡатнашып, ауыр хәлгә тарыған ғаиләләргә ярҙам итә ала. Канцелярия тауарҙары, яҙыу әйберҙәре, дәфтәр, һүрәт төшөрөү өсөн кәрәк-яраҡ, балалар ижады өсөн йыйылмалар, өр-яңы килеш, портфель, мәктәп формаһы, дәреслектәр, нәфис әҙәбиәт, яңы йәки яҡшы һаҡланған килеш ҡабул ителә. Йыйылған әйберҙәр август аҙағында һаулығында етешһеҙлектәре булған, ишле йәки тулы булмаған ғаиләләрҙә тәрбиәләнгән, ата-әсә ҡарауынан мәхрүм ҡалған балаларға тапшырыласаҡ.
Бұл акция бөтә Башкортостан буенча бара. Теләгән һәр кем балаларга ярдәм итеп үз өлешен индерә ала. Без мәктәпкә кәрәк-ярактар, спорт киемнәре, мәктәп рюкзактары кабул итәбез. Былтыр ошо акция ярдәмендә 663 балага мәктәпкә йөрергә ярдәм ителде. Безнең адрес Ишембай калаһы, Стаханов урамы, 67-нче йорт, 13-нче, 14-нче кабинеттар. Хәзер Рәсәй һәм республика хәбәрдәре тураһында. Башкортстан аграрийлары мал азыгы әзерләү кампанияһының уртаһын үтте. Күп еллык үлән майдандарының яртыһынан күберәге сабылган бесән һәм сенаж күләменең өстән бер өлеше 207 мең тонна һәм 504 мең тонна әзерләнгән. Мал азыгы әзерләү 2 сменала бара. Сенаж тәүлек әйләнәһенә тойгыслап тигезләнә. Әле баҫыуҙарҙа ҡуҙаҡлылар сәскәгә төймәләнә һәм бөртөклөләр башаҡлана башлай. Йәшел маса үҫеүенән туҡтай, унда протеин көндән-көн кәмей. Беренсе сабым тамамланғандан һуң үләндәрҙе тулы күләмдә, икенсе сабым алыу өсөн ҡатмарлы ашламалар менән туҡландыралар, тип хәбәр иттеләр Башҡортостандың ауыл хужалығы министрлығында. Башҡортостанда йыл ғаиләһе бөтә Рәсәй конкурсының төбәк этабы башланыуы тураһында иғлан иттеләр. Төбәк хөкүмәте бойороғона ярашлы социаль әүҙем ғаиләләр араһында Өлгө ал конкурсы 2018 йылдың 15 ноябренә тиклем үтә. Әлеге ваҡытта шарттары һәм комиссия составы раҫлана. Башҡортостандың ғаилә, хеҙмәт һәм социаль яҡлау министрлығына еңеүсегә еңел автомобиль һатып алыу өсөн 600 мең һум күләмендә матди ярҙам күрһәтергә ҡушылған. Аҡсаны Башҡортостан хөкүмәтенең резерв фондынан алыу күҙалланған. Республика башлығы Рөстәм Хәмитовтың указы менән 2018 йыл Башҡортостанда ғаилә йылы тип иғлан ителгән. Ғаиләләргә ярҙам итеүгә төбәктә республика ҡаҙнаһынан йыл һайын 10 миллиард һумдан ашыу бүленә. Кәрәҙле элемтә операторҙарының береһе юғалған балаларҙы эҙләү өсөн ҙур мәғлүмәттәрҙе анализлау технологиялары ярҙамында махсус платформа уйлап сығарҙы, тип хәбәр итә ТАСС. Был ҡарар эске эштәр органдарының шәхси мәғлүмәттәр тураһындағы законды боҙмай, абонент хаҡында мәғлүмәт тапшырыуын күҙ уңында тота. Оператор был мәғлүмәттәрҙе эшкәртеп, СМС аша юғалған баланың фотоһын, ул юғалған ваҡытта уның янында булыуҙарын ныҡ ихтимал кешеләргә ебәрә ала. Уйлап сығарыусылар был сара кешене эҙләү өлгөрлөгөн тиҙләтә алыр тип иҫтә тота. Яҡын ваҡытта платформа һынау үтә башлай. Башҡортостан ауыл хужалығы министрлығы һәр ҡайһыһы 500 мең һум күләмендә дәүләт ярҙамы аласаҡ 60 йәш белгесте һәм 300 мең һум аласаҡ 21 урта махсус белем биреү тамамлаусыны һайлап алған. Финанс ярҙам Башҡортостан башлығы Рөстәм Хәмитов бойороғона ярашлы республика бюджетынан бүленә. Комиссия бөтәһе 34 райондағы 93 ауыл хужалығы предприятияһынан ғаризалар алған. Уларда 2013-2018 йылдарҙа уҡыу йорттарын тамамлаған агрономдар, зоотехниктар, ветеранарҙар, инженерҙар, бухгалтерҙар, аудиторҙар һәм башҡалар эшләй. Юғары белемле белгестәр буйынса 69, урта белемлеләр буйынса 24 ғариза килгән, тип асыҡлыҡ индерҙеләр Башҡортостандың ауыл хужалығы министрлығында. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.
Требуется техник-электрик, оперативно-разъездной характер работы, права категории «Б». Приветствуется владение электрической сваркой, трудоустройство согласно Трудового кодекса Российской Федерации. Заработная плата от 25 тысяч рублей. Телефон 8 917 343 88 85.